Le 3, le 4, nou telefone, zot pa pran, zot pran call, wi, madam, nou pa pe gagn letan, apre, apre, apre kan? Mo fini dir mo propriyeter, mo pe demenaze le 23, lafin zanvie. Nou fini met mason pou travay letan. Mo pa enn mason, mwa, pou mo kone sa li kouma pe dekloke, pe sorti. Li pa pe vinn vizite, be ki kalite minis li ete, li pe koz gran gran koze. Be vinn gete. Nou amenn konsiltan, nou amenn konsiltan, les konsiltan gete ki pou fer la. Si bann la inn fane, zot pran responsabilite, konsiltan vini. Kan nou livre enn lakaz, vwala le protokol. Kan nou livre enn lakaz, nou fer enn eta de lie ar ou. Ena enn papie ki ranpli ek enn ofisie kalifie. Li dimann ou, madam, get partou ki defo ki ena. Li ou bizin dir ki defo ena. Si ena defo ladan, ofisie la dir ou li pou vinn repare devan, li bizin fer enn vizit ek konsiltan ek kontrakter. Parski ena enn larzan ki garde ek kontrakter, kan li fini fer handing over, kan li rann lakle ar nou, nou gard enn poursantaz so lapey, nou gard ar nou. Me malerezman, kan nou donn nou lakle la, konsiltan ek kontrakter ti ferme. Nou dir ou, nou pa kapav fer okenn vizit, nou pou fer vizit apre lane. Nou pou fer vizit apre lane devan konsiltan ek kontrakter. E kan nou vini, nou demann pou fer vizit ar ou. Kan nou rant dan ou lakaz, nou demann ou, madam, ou dir mwa, dan papie la, si mo tronpe, ou ena enn felir lor ou, ou ena felir lor ou sali. Ou ena enn felir lor ou miray. Atann, madam, ou dir mwa, lor radio, ou dir mwa, lafnet kase. Lor radio, ou dir mwa, ena enn felir. Ou dir mwa, ena enn felir dan miray. Ou dir mwa, plafon, ena enn felir. Ou dir mwa, ena imidite dan lakaz la. Etan nou vini, etan konsiltan inn repran travay, nou pran randevou ek zot, nou apel ou pou vinn la lor lakaz, ek kontrakter, nou vini ek nou bann inzenier. Kan nou rant dan ou lakaz, nou trouv fini met mark partou. Nou dir ou, madam, kot sali ki fele la, me malerezman, mo trouv mark partou. Ou dir mwa, sali la pa bon, mo fini tir li. Deziem zafer, mo mont lao lor letaz, mo dir ou, montre mwa kot lafnet inn kase. Etan mo amenn teknisien ki vann lafnet la, mo dir ou, montre mwa, teknisien la dir mwa, pena okenn kasir dan lafnet la. Mo olie montre ou papie la. Oubien, get konsiltan, pardon, get konsiltan, pardon, pardon. Konsiltan est là. Sorry, madam, les konsiltan reponn. Pardon, madam. Konsiltan est là. Ki ekrir lor Konbien tan mo pou atann ou? Ou dir mwa, ou rant travay le 10. Nou rant travay, la, NHDC ouver depi le 3. Me selman kontrakter ek konsiltan pa ouver le 3. Eski ou, si ou ti vinn vizit mo lakaz, kan mo sonn ou? Mo pa kapav vizit lakaz la san enn ofisie ki fer travay la. Mo ofisie, kan li vini, li bizin enn temwin ki enn dimoun inn fer lakaz la. Savedir, mo bizin enn kontrakter. Si kontrakter inn fote, nou, NHDC, nou pou obliz kontrakter fer travay la. Kouma mo kapav obliz enn dimoun fer enn travay si li pa fer enn verifikasion? J'ai une question. Eski sa madam la, li gagn drwa fer bann travo san ki li konsilte NHDC? Li gagn drwa fer so travo parski li aste enn lakaz, me li pa gagn drwa koup enn striktir. Get li koup, li koup enn striktir. Mintnan, li dir mwa, sali la pa bon. Madam la dir nou dan so konplint, le 27, li dir mwa, sali la pa bon. Tank mo pa vinn gete, demin ou aste enn loto, ena sopinet lor loto la, kan ou kas enn sopinet lor sime, ou al garaz, ou dir, donn mwa enn zant kosmik. Madam la vinn dir mwa koumsa, mo sali pa ti bon, donn mwa 35 000 roupi. Mo dir li non. Mo dir li, mo repar ou sali, mo donn ou sali nef. Me malerezman. Konsiltan pa vinn la avek le kontrakter. Si ena defek, li va pran so responsabilite. Apre 2 semenn, Madam, les mo koze. Azordi, kone li fasil pou al lor radio azordi, parski sa pei la, non, non, sa pei la, ou ena sa liberte dexpresion la. Me pa aret la. Si demin, zot trouv rapor konsiltan, tou trouve ki pena okenn defek, ki pe al koz ninport kwa, get zot om de lwa pou aksion ki bizin pran. Mo dir taler la. Sakenn asim so responsabilite, mwa kom minis, mo asim mo responsabilite. Si ti ena defek la, ti ena defek la, mwa kom minis, samem ki taler la, fode pa os lavwa. Mo pa le personn donn mwa enn leson politik. Mo pa fek ne dan politik, ninport kisannla. Me je suis politicien e mo enn minis de se gouvernman ki pe travay. E mo dir, nou gouvernman pe get tou dimoun ki oba de lesel, e sak lakaz ki nou dir ki ena defek, fer nou kone, ziska zordi, zis kelke ki nou trouve. E samem ki mo insiste, nou pran le konsiltan, le kontrakter, Jésus Lantete, e mwa antan ki minis, nou vinn la. Si enn sali finn ena defek, pa ti bizin met lame, tank NHDC pa vinn gete. Ah, non, non. E zordi, mo pa trouv okenn defect, mo trouv marb, tre zoli marb, dan lakaz, bien zoli marb koumsa. E zordi, mo pe trouv striktir inn koupe, e tou sa kaye de sarz la, bien respekte sa. Se tou.